De Lëtzebuerger Sozialministère huet e Mëttwoch eng ganz Rëtsch vu Spuermoossnamen am Lëtzebuerger Gesondheetssystem fir déi kommend Joren annoncéiert. Zil ass et, den ugeschloene Gesondheetswiesen am Grand-Duché erëm unzekuerbelen. A keng aner wéi d'Quadripartite muss sech dëser Mammutaufgab stellen. De Gesondheetsminister Mars Di Bartolomeo huet erkläert, datt déi meescht geplangte Moossnamen awer keng direkt Auswierkungen op d'Depensë vun der Gesondheetskeess hätten a sech hir Wierkung eréischt mëttelfristeg entwéckele wäerten. Et wier keng Wonnerléisung, ma et wier awer méi wéi iwwerfälleg de System grondleeënd ze hannerfroen. Am Joer 2009 sinn op de Flughafe weltwäit ronn 25 Millioune Gepäckstécker vermësst gemellt ginn. Verluer, ze spéit oder falsch transportéiert Koffere kaschten d'Loftfaartfirmen 1,87 Milliarden Euro. Dëst huet déi op Loftfaartdate spezialiséiert Organisatioun SITA en Donneschden matgedeelt. 52 Prozent vun de Gepäckstécker sinn deemno op e falscht Band oder e falscht Gepäckwon geroden, wann e Passagéier zum Beispill ëmgeklommen ass. 16 Prozent vu sämtleche Kofferen hunn nach net emol den Depart-Flughafe verlooss. Anert Gepäck ass och ganz oft falsch beschrëft oder schonn am Ufank vun der Rees an e falsche Fliger gelant. Lëtzebuerg huet sech e puer Stonne virum Start vum EU-Sommet zu Bréissel géint eng Bedeelegung vum Internationale Wärungsfong, IWF, ausgeschwat. D'IWF soll sech deemno net an d'Finanzhëllef fir dat héichverschëlte Griicheland amëschen. Dës Kéier ass et awer net de Lëtzebuerger Premier a Chef vun der Eurogrupp Jean-Claude Juncker, dee sech zum Thema Scholdekris a Griichenland zu Wuert gemellt huet. Et ass de Jean Asselborn, deen an engem Interview en Donneschde mat Deutschlandfunk zu Wuert gemellt huet. A sengen Aen misst d'Amësche vun der IWF op politeschem a psychologeschem Niveau absolut a Fro gestallt ginn. D'EU misst als Schicksalsgemeinschaft de Problem alleng an de Grëff kréien.